Awah, awah, awah. Ass-agi mačči d Remḍan. Ass-agi d Dda Remḍan. D acu tenniḍ a tamɣart? Waqila nečč kan. Ahbuh, aḥeqq ayen yuran, waqila bdan-k-id wat lxir ay amɣar. Neɣ d lehlak-agi umi qqaren izimer i k-id-ibdan. D Remḍan kan i yellan. D acu n daɣen Dda Remḍan-agi? Objection a tamɣart, ḥbes dinna. Wagi d Dda Remḍan. Imi yugi ad ikfu, imi ɣezzif, imi itezzi, imi itenneḍ, atah izi leɛqel-iw si laẓ. I kemm, waqila ur kem-iḍur ara? Annaɣ ay amɣar, teskufreḍ-iyi, a yemma, yemma. Ur kem-itteffeɣ ara leɛqel a tamɣart. Nekk aql-i sfehmeɣ-am d acu i d Dda Remḍan, d acu i d Remḍan. I kemmini, sefhem-iyi-d d acu i d izimer-agi. Izimer-agi, d lehlak ay amɣar. Allah ilenǧina u ilenǧi lmumnin. Ih, ad kem-isqerb Rebbi, isebɛed-iyi nekk ɣef izimer-agi. Izimer-agi, ad k-yerr am akken d aqrur amecṭuḥ. Ad tettetteḍ tiḥyawatin, tikujakin, tiyaɛutin, tibananin, titteffaḥin, tiflacin, timeccaḥin, ad tuɣaleḍ ay tettuḍ ula d nekk, ad d-temmuqleḍ yiwet tlemẓit. Ihi, yelha wagi, ihi d wagi f ay d-nnan, izimer Ḥemza, taɛebbuḍt terwa, tazagurt tersa, azekka ad d-aɣeɣ sin si ssuq, meqqar kulci ad idubli. Ihi, ad kem-isebɛed Rebbi, sqerb-iyi nekk s izimer-agi. Sani akka tḥuss userwal-agi n wezrem? D aserwal-agi i d-twalaḍ deg uzrem, a wagi d la mode a baba. Kemmini ad tebdiḍ la mode i taddart. Ama zik, d tiqendyar n Leqbayel i ttlusut tyawin. D tinna i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ahbuh! A lejdud mmuten! Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ula d les photos ur tent-id-ǧǧin ara. Ahat-ten ar Facebook ad nwali acḥal n les j'aime ad aɣ-d-xedmen medden. Ad ḥeznen imi ɣ-d-ǧǧan. A lfahem n lweqt acfut. Ḥeḍreɣ mi tsewweq teqrurt. Ma d Ḥman mazal-it yeḥḍer. Neɣ akka a tawekka? Ayen akka d-tenniḍ a baba d tidet. Ameɛna ɣur-k ad tettuḍ, ɛedda lipiti ad txellṣeḍ l'internet-nni. Xaṭer atan kupin-iyi-d, sahat ula d les amis-inu tqellqen akk fell-i. Acḥal aya ur sen-xdimeɣ ara j'aime. Ad kem-tejji mi yemmut, ncallah. Akka ad truḥeḍ tura s axxam. A yemma, yemma, akken yeqqur. S lǧint-as yenɣa-yi wul-iw. Besmellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ay akken i lkaliti.